Tabukno chini pobitro vote Bharat borsho no mojbut khaina bagwi, gonotontro mojbut khaina bagwi, Ek Bharat Shreshtha Bharat khaina bagwi, Ek Tripura Shreshtha Tripura khaina bagwi, bikosito Bharat khaina bagwi chwng vote rilaikha. Chini family ni jotono chwng vote rilaikha. Ani joto tei 27 ni 1 number booth Balaram Kobra 12 school, o jaga ani booth center. Tini jotono tongthoklaiwi vote rilaio, karon Bharat borsho no chini gonotontro no mojbut khaina bagwi, gonotontro no rokha khaina bagwi chwng vote rilaina nango. Abono jotono agugwi nijini pobitro vote no jotono ridi, kuno ekdom tongthotok khaiwi, mansano jotono poribesh kaham khaiwi chwng vote rilai tonglaio. Phaidi chini gonotontro chwng mojbut khailainai, Ek Bharat Shreshtha Bharat khainai, Ek Tripura Shreshtha Tripura khainai, bikosito Bharat khainai, aboni moino gonotontro no mojbut khaina hwnkhe chwng jotono vote rilaina nango. Sir, o jaga je birodhi dol ni agent rok le tong? Karon boni thani borok si kwrwi. Bong borok kwrwi hwnkhe swbano agent rinai ba? Agent si mane bong borok si, borok bong logi borok si kwrwi. Mane borok ni logi borok kwrwi. 35 bosor chini borok rokno kap rikha, machaya mangriya khaikha. Chini borok ni mokol ni mukti kwlai kha. Bong logi thanai kwrwi. Chwng tabuk Ek Bharat Shreshtha Bharat, Ek Tripura Shreshtha Tripura, bikosito Bharat khaina naio. Aboni bagwino jotono khusi mejese ekdom tongthok twi vote rilai.